Dorine Chekroy, bonzour. Mersi reponn mo bann kestion dan lekad de minisipal 2015 dan ward nimero 1 a Port-Louis. Enn plezir pou mwa. Kifer ou pe repoz kandida? Enn zoli kestion. Tou sinpleman parski mo kontan mo lavil, mo kontan mo parti, e mo panse ke se mo devwar pou mo repoze, e sirtou bann sitadin, zot anvi ki mo repoze. Zot kone ki nou'nn deza koumans enn bon travay, nou ena enn bilan, be vwala poukwa mo pe repoz kandida dan lemem ward. Deborah Ramsamy, bonzour. Bonzour. Mersi ou aksepte mo invitasion pou reponn kelke kestion dan lekad de minisipal 2015. Kifer ou kandida dan ward nimero 1? Kifer dan ward nimero 1? Parski mo'nn grandi la. E vi ki nou sosialman aktiv isi, alor se poukwa mo'nn kandida isi. Mo anvi amelior sa landrwa la. Mo trouve ki ena enn mankman kote devlopman, ena enn mankman sirtou kote nou bann zenn e pou nou bann fam osi. Alor vwala poukwa mo ret sir leterin, parski mo panse ki avek lapwi di gouvernman, nou kapav fer ankor boukou plis kiksoz dan Pointe aux Sables. Corinne Calamy, bonzour. Bonzour. Mersi ou resevwar nou kot ou a Pointe aux Sables. Ou kandidat pou minisipal 2015 dan ward nimero 1, kifer ou kandidat? Donk, normalman, mo deza fer bann travay sosial dan landrwa. Mo ti a voudre donn mo led, mo partisipasion pou agrandi, pou fer li enn tipe plis, pa zis devan mo laport, me dan Pointe aux Sables net antie. Donk, pou aport mo led avek, pou tou bann ti problem ki ena isi, parski nou konn bien Pointe aux Sables. Donk, vwala. Ki ou proze pou nimero 1, dan ward nimero 1 de Port-Louis? Se prinsipal, mo proze prinsipal, se sirtou pou bann zanfan. Kifer pou bann zanfan, parski mo trouve ki ena boukou bann zanfan anba laz ki pe ere partou lor sime, e ki pena enn plas pou sitiye zot, pena enn ankadreman. Kifer bann zanfan anba az, hein? Kifer, mo ena enn febles pou bann zanfan anba laz, se pa zis parski mo ena enn tifi de 4 an. E se vre, a sak fwa ki mo bouze, ki mo bouz enn plas, enn landrwa, kan mo get sa bann zanfan la, li reflekte enpe mo zanfan. Mo esey met mo zanfan dan zot lapo, koumsi dire. Alor ki mwa, mo ti pou resanti, mo zanfan ti pou koumsa. Ou panse ki se enn zafer ki manke dan ward nimero 1? Enn lankadreman pou lezanfan, wi, se enn gro mankman. Li pa sorti de la, bon, se vre, nou ena kelke, anfin, nou ena enn lakres normalman ki bann la pe done a la disponibilite, san peye. Me kanmem, san peye, sa se enn mo. Me lankadreman mem pou amenn sa bann zanfan la kot bizin amenn zot, parski lezanfan anba laz, se sa mem rasinn la. Se sa mem zot debi, zot lansman. Sa mem ki fer zot lavenir demin. Savedir, kote lekolozi, ena boukou bann terin vid dan Pointe aux Sables. Donk, li ti pou bon si nou kapav netway sa bann terin la e nou les bann dimoun plant legim e frwi pou ki sa bann terin la kapav raporte. Me raport a ki? A la minisipalite? Non, a la popilasion. Dan ki sans? Savedir sak rezion, Debarkader, La Pointe, Sugar Planters, Terrasson, ena boukou bann terin vid partou. Donk, nou fer bann ti plas, bann ti zardin kolektif, kot bann dimoun kapav plante bann ti frwi, bann ti legim ki fasil dakse, zot pa bizin al laboutik, al bazar, ki zot kapav gagn zot bann ti zafer lamem. E sinon, nou va get apre si nou kapav ankouraz plis lagrikiltir. Bon, proze pou le Ward 1, an premie, se enn chapelle ardente. Kouma ou kone, dan Ward 1, ou ena boukou bann lakaz NHDC e zot peti. Par exanp, kan ou vinn isi mem, deziem etaz, trwaziem etaz, li vinn bien difisil pou, kan ena enn mortalite, pou desann enn serkey. E sa, se enn nou bann proze pou Ward 1, se enn chapelle ardente. E osi, nou ena enn etaz lor Emmanuel Anquetil, ki depi lane dernie nou pe travay lor la, enn etaz lor Emmanuel Anquetil, pou nou fer enn computer club, hein, parski zot kone, bann zanfan de La Tour Koenig e Pointe aux Sables, pa bann zanfan ris sa. Se boukou pena akse a bann ordinater dan zot lakaz. E la, nou pou met bann fasilite tel ke Wi-Fi. E vedir zot pou kapav servi sa, sirtou pou kote edikatif e tou. E osi, nou ena, aktielman dan Ward 1, nou pena okenn terin de basketball. Kouma nou fer port-a-port, bann zenn inn dir, "Madam, nou mank enn terin de basketball." Be vwala, nou pou ena enn terin de basketball a Latour Koenig. E nou zimnaz normal pe vini, kouma mo pe dir ou, nou deza koumanse sa. E a Terrasson osi, a Terrasson osi, nou ena enn gro problem. Parski a Terrasson, nou pena okenn terin ki apartenir a lameri. Me la, mo pou fer enn demann o gouvernman pou ki nou kapav gagn enn bout terin, nou kapav fer enn sant polivalan pou bann abitan de Se sa ki manke, se la pli gros demann apar terin basketball pou lezenn, se enn sant kot bann dimoun kapav zwenn. Wi, wi, se sa. Se enn sant kot bann dimoun kapav, parski Terrasson, nou pena nanye dan Terrasson. Nou pena okenn terin, nou pena okenn sant minisipal. Par kont, dan Latour Koenig ena e dan Pointe aux Sables ena. Me dan Terrasson pena, sa bann abitan inn demande. Parski mwa, mo panse li pli inportan ki ranplas nou, nou vini ek bann bel, bel proze, nou demande ki zot le, ki zot bizin. Parski dimoun la, li res la, li viv la toulezour, li kone ki manke, ki bizin. Si zame le 15, ou eli, ou parmi bann kat eli de Ward 1, ki pou premie aksion antan ki konseyer de Ward 1 dan Port Louis? Savedir nou reget parski ena boukou dimoun ki interese partisip ansam avek nou, kouma nou explik zot. Donk, nou kre bann asosiasion kartie, kot nou pou gagn bann reynion regilierman, afin ki zot kapav explik zot bann problem, gete ansam ki nou kapav fer, ki bann propozision, ki bann desizion nou kapav amene ansam e ki nou kapav kontign sa kominikasion la. Sinon, kote lwazir, lar e lakiltir, ankouraz bann zenn, parski ena boukou, dan Pointe aux Sables, boukou bann artis, ke se swa lapintir, lamizik, mizisien, santer, ena boukou bann talan dan Pointe aux Sables. Donk, ankouraz e kre bann ti evennman pou ki bann zenn kapav ena enn plas pou zot prodwir, ouswa zot zwenn, zot partaz zot letan, e mem kre bann ti Bann ti konser, bann ti konser. Wi, enn tipe lwazir, wi. Wi. Nou bizin enn sant spesialize pou lezanfan e pou lefam. Sirtou avek sa bann zafer ki nou pe tande zordi zour la, ke se swa viol, ke se swa bann fam bati. Mo panse avek enn sant spesialize, zanfan la pa zis vinn la pou li zwe, pou et ankadre. Pou mwa, mo lopsion se met enn sikolog osi la a zot dispozision enn zourne, ki li kapav obzerve bann zanfan ki ena problem e bann fam ki ena problem osi, parski ena boukou zafer ki res ranferme, ki res kase, ki res dan lenwar. Mo panse ki kan bann group fam pou zwenn e kan bann group zanfan pou zwenn, mo panse ki sa kapav revel bann kiksoz deryer bann zanfan ki tromatize, ki pe pas dan bann sitiasion difisil. E se lerol d'enn konseyer minisipal fer sa? Mo dir, ou pe pran, mo dir, fer travay, mo dir, travay gouvernman. Pou mwa, enn konseyer, se pa zis mo enn konseyer, zis pou dir ki mo enn konseyer. Mo panse ki mo lapwi inportan dan tou proze ki kapav fer pou amelior sitiasion bann dimoun, lankadreman bann dimoun. Se pa zis selman fam ek zanfan, me bann zom osi. Defwa bann zom bizin ankadreman. E vwala. Bon, nou premie aksion ki nou pou fer, bon, nou pe dir zis apre lezeleksion, la, nou fini gagne. Nou fini gagne, wi. Bon, li bon ki osi ou kestion bien pozitif, parski se vre ki nou gagn enn gran viktwar, ki nou fini gagne. Bon, nou anvi vreman transform Port Louis. Parski nou trouve ki Port Louis enn vil mort. Arive, hein, kouma lezer de pwint inn fini, biro inn ferme, Port Louis enn vil mort. Alor nou deside ki nou bizin organiz plis de zaktivite. De zaktivite pandan le wikenn, pandan mem le zour de semenn, kot, par exanp, kote kiltirel, pourkwa pa, hein, fer bann animasion dan nou bann zardin danfan ki apartenir a lameri. E osi dan nou bann sant minisipo, hein, kot nou ankouraz bann zenn pou vinn demontre zot talan e tou. E osi, nou anvi ki Port Louis vinn enn vil pli vert. Nou ti dir sa, me nou koumanse, hein, nou koumanse, parski sou mo mera, mem lane dernier, nou fer boukou de distribision de plant atraver Port Louis, kot nou donn bann dimoun vini, zot bizin bann plant, nou donn zot kado, al plante. Vreman, nou anvi ki Port Louis vinn enn vil vert, enn smart city, kouma nou dir, me li pou pran nou enn tipe letan, fode pa nou koz manti osi ki dan enn an nou pou fer Port Louis vinn enn smart city, hein, li enn proze, li enn proze a long term, me nou pou koumans travay dan sa sans la. E osi, esey servi nou bann sant minisipo enn tipe pli efikasman. Par exanp, si nou get so aspe sosial, ou rapel lontan, dan nou bann sant, ti pe donn bann kour de cookery, d'artizana e tou, me nou pou retourn a sa bann aktivite la. Petet ke nou panse ke bann fam pou kapav gagn zot lavi mie. Zot aprann enn ti metie, kouma vannri, bann zafer koumsa, zot aprann, ke zot kapav gagn zot lavi mie. Dernie kestion, ki argiman ou pou dir mwa, si zame enn zour pas parti kot mwa, pou dir mwa pou vot pou ou e ou lekip ki Wi. Savedir nou enn lekip zenn, nou enn lekip ki anvi travay, ki ena volonte pou travay ansam avek dimoun. Donk nou tou, marye pike, met lame ansam, met latet ansam, nou expoz nou bann lide, nou bann propozision, nou bann desizion pou ki nou fer nou lavil vinn enn zoli plas pou nou kapav les pou nou bann zanfan demin. Camille, mersi boukou. Mersi ou mem. Mo largiman se nou gouvernman o pouvwar. E gras a sa gouvernman la, nou, kat dimoun ki bien motive, nou promet ou ki nou pou tap kout pwin lor latab pou nou realiz tou seki nou pe anvi fer e pou nou anbelir nou landrwa. Deborah Ramsamy, mersi boukou. Le MMM, zame li pa finn devie de so bann prinsip de baz. Kan mo koz prinsip de baz, mo koz konsolidasion de linite nasional. Mo koz konsolidasion de la demokrasi. Mo koz osi lemansipasion de la fam. Mo donn enn lexanp devan ou, hein, ki le MMM finn, right, inn elir enn fam, finn ena le kouraz pou li enn fam antan ke Lord Mayor. Li mark listwar, le MMM mark listwar, hein. E osi, la lit kont lafrod e lakoripsion. Depi ki le MMM li dan minisipalite, zame, right, enn dimoun finn kapav montre enn ledwa, ke se swa enn lemer ouswa enn konseye MMM. Kifer? Parski lider mem ti dir zot kouma li swazir so bann kandida. Se bann dimoun ki integ, ki onet, ki konpetan. Vedir, vwala poukwa mo panse ki ou bizin vot mwa. Parski mem kan mo finn lemer, ou pa finn tann nanye, mo get ou drwat dan ou lizie, right? E osi ou kapav get mwa drwat dan mo lizie. Parski nou fer nou travay, nou bann hard worker, nou la pou travay, e osi, kouma dir la ou mem, tre pros de sitadin. E se sa, kan nou dir nou pou et tre pros, nou bann kandida de, bann konseye de proksimite, nou finn tenir nou parol. E vwala poukwa mo panse ki se enn bon pwin ki ou bizin revot sa lekip la, parski nou pou res touzour kouma nou ete, nou pa pou sanze. Nou pou res touzour kouma nou ete, prop, onet, integ e de konseye de proksimite. Doreen Chukuri, mersi boukou. C'est moi qui vous remercie.